Asesór Prinsipál Prezidénsia Repúblika, Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur hateten, labele minimiza istória rezisténsia, no ema ne'ebé minimiza rezisténsia, ema ne'e uluk lakohi ukun rasik an. Asesór Prinsipál Prezidénsia Repúblika, Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata partisipa semináriu nasionál iha salaun UNPAZ, sesta ne'e. Tenente Jenerál Reformadu Lere husu foin-sa'e sira tenke hatene istória ukun rasik an, nune'e labele minimiza rezisténsia. Labele minimiza rezisténsia ne'e, presiza hatene istória. Jadi, ba jerasaun. Se ohin loron balu minimiza rezisténsia ne'e, tanba ohin ida rezisténsia. Ema povu ne'e maka minimiza rezisténsia. Ne'e maka ami katak, liuliu veteranu sira ne'ebé rezisténsia ne'e, tenke fó valór ba malu. Se ita rasik maka minimiza malu, sem dúvida ke ema sira bele aproveita. Tanba ne'e maka ami katak, jerasaun foin-sa'e sira ne'e tenke hatene istória, para konta istória ne'e husi jerasaun ba jerasaun, la iha ró. I agora, ema rezisténsia ne'e, uluk kuadru, la kuadru, uluk komandante la komandante, ita maka tenke valoriza. Para ema seluk bele valoriza. Mas ita rasik maka valoriza, desvaloriza ita-nia an rasik, sem dúvida ema seluk sei desvaloriza. Lere mós dehan ema rezisténsia tenke fó valór ba malu, labele minimiza malu. Se bainhira ema rezisténsia minimiza malu, ema seluk aproveita hodi minimiza liután. Tanba ne'e Jenerál husu foin-sa'e sira tenke hatene istória. Nia mós hateten joven uluk inklina an, kuadru ka la kuadru, komandante ka la komandante, importante agora tenke valoriza malu. Emerenciana Pinto, STL News.